magonjwa wapi? Kusimama ndani ya kiti bana nikokesha, ninakuwa bebe. Nasema maisha yangu inaishia hapa. Muda kidogo ndo nilisikia kuredio Jile Mulindwa iko na ubili, nikasema na mtu kwenye niko na kaka kwa kofisha hapo na kwa ile mateso yote yenyewe nilikuwa nayo iliacha ninatumizia pombe mingi sana. Kusudi nipate usingizi, nimalize chupa ya Kaiko kila siku chupa ya Kaiko. Magonjwa ingine ikaingia yenyewe, banasema magonjwa mabaya sana. Yangu ilikuwa ya kugonda diabetes. Niko na kolera, niko na kunyamai, ninapita hivi, mkoo hivi, nitashaje pato, na ingine inakuya. Ninasema sana baba, hizi nyama zote zinaanza ni nyuma, na sauti inaanza zama. Ninasema yangu ya kukufa, ninasema iko yeye. Haina nipiki. Lakini nivya kumujwa makimbilio, ile yote inatoka.